Ji Erkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê dem baş temaşevanên birêz Leva Ebdo me geşteke nû ji nûçeyan ji we re pêşkêş dikim. Piştî bi dawî hatina civîna serkirdayetiya Bereya Aştî û Azadiyê Ehmed Cerba Serokê Bereya Aştî û Azadiyê di kongirekî rojnamevanî de behsa naveroka civînê kir. Her wiha helwêsta bereyê derbarî pêşhateyên Sûriyê jî da xuyakirin. في اجتماعنا هذا لقيادة جبهة السلام والحرية بالتزامن مع الذكرى السنوية الأولى لتأسيسها. جبهة السلام والحرية التي تشكلت وكان عنوانها الأساسي السلام للشعب السوري والحرية له. ومن يعول على أننا سنتنازل عن حريتنا من أجل السلام فهو واهم. فنحن نتمسك بالسلام والحرية لأن الثورة السورية هي ثورة الحرية بالأساس. ولأن الحرية هي من ضحى الشعب السوري بالسلام من أجلها عندما خرج بثورته بعد أن صادرها النظام لعشرات السنين. واليوم أيضا كل من يحاول مصادرة حرية الشعب السوري يجب التعامل معه كالنظام وداعش التي جاءت هي الأخرى لتصادر الحرية. ونؤكد على أن تشكيلها كان خيارا سياسيا واستراتيجي هدفه الوصول للحل السياسي في سوريا، وهي تحالف بين قوى سياسية من كل من عرب وكرد وسريان آشوريين. وهدفنا انضمام كل مكونات الشعب السوري، وكان تشكيلها أيضا استبصارا للمستقبل وردا على أيادي العبث التي سعت لهدم بنية بلدنا وإحداث فتنة بين مكوناته وإدخالهم في آتون صراع يأتي على البقية الباقية لهذا البلد. هذه المكونات التي تعايشت معا منذ مئات السنين، ونؤكد أنه بعد مرور عام على تأسيس هذه الجبهة بأن رؤيتنا كانت صحيحة باجتماعنا، لأن وحدتنا هي قدرنا ومسارنا الذي يرسم مصيرنا. فالكرد كانوا ولا يزالوا على مر العصور مكون أساسي من مكونات هذا الوطن، وأغنوا ثقافته وتنوعه، وكانت الأمة الكردية ولادة لنساء ورجال عظام دافعوا عن حياض الأمة. والسريان الآشوريين يشكلون عامل استقرار وصلة وصل بين الشرق والغرب، ومعبر حقيقي عن السلم والتعايش والتسامح الذي يعيشه سكان ومكونات الوطن. وقد قدمت الجبهة منذ اليوم الأول مجموعة من الحلول تضمن الوصول إلى تغيير سياسي يؤدي إلى السلام الدائم القائم على العدالة والمصارحة والمحاسبة والمكاشفة. ونعتقد إن ما طرحته الجبهة على المستوى السوري كان محل ترحيب جزء كبير من السوريين الذين عبروا عن دعمهم بوضوح لهذه الجبهة، والتي كانت ولا تزال تعمل في مناطق خطرة، ابتداء من مناطق نفوذ داعش ومناطق النظام وفي مختلف المناطق السورية والبلدات، وأثبتت جدارتها وقوتها على أن تكون جزء من خيارات الشعب السوري. نادينا منذ اليوم الأول بالحل السياسي القائم على المشاركة الحقيقية بين مختلف أطياف ومكونات الشعب السوري، والذي يهدف إلى التغيير الجوهري لطبيعة نظام الاستبداد. واليوم نحن سنتقدم بمبادرة للأخوة العرب، المملكة العربية السعودية والشقيقة الكبرى جمهورية مصر العربية ودولة قطر، من أجل الخروج من عنق الزجاجة، خاصة أن هذه المبادرة تأتي في أجواء المصالحة الخليجية العربية، ولما لهذه الدول الثلاث من تأثير وثقل إقليمي ودولي لتكون مظلة عربية تتكامل مع الدور التركي. كما أننا ندعو الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا باعتبارهم القوى الكبرى والمؤثرين الأساسيين في سوريا، بالإضافة للاتحاد الأوروبي والأمم المتحدة، ليتحملوا مسؤولياتهم في إنهاء الأزمة السورية وفق القرار 2254 ووفق أهداف وتطلعات الشعب السوري للوصول للحل السياسي. إن محاولة البعض إيقافنا عن ممارسة دورنا الطبيعي الذي تحملنا مسؤوليته، وهو الدفاع عن مصالح شعبنا وممارسة العمل السياسي في سبيل ذلك، لن توهن عزيمتنا. رغم كل محاولات الترهيب والاعتقال والمنع من أي كان مهما اغتر بقوته، وسنستمر بالعمل والتحرك. ختاما، تحية تقدير واحترام كبيرين للكردي الأصيل فخامة الرئيس مسعود البرزاني الذي كان دائما إلى جانب شعبنا في أزمته، وكان الإقليم في هذه السنوات العجاف بمثابة الرئة لمنطقتنا والبيت الدافئ لمئات الآلاف من اللاجئين السوريين من مختلف المكونات، بالإضافة للدعم السياسي والمعنوي. هذا كله يؤكد بأنه لم يكن من فراغ بأن أول اجتماع فيزيائي لجبهة السلام والحرية كان في أربيل عاصمة إقليم كردستان العراق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di bersiva pirseke nûçegihanê Arkê de Ehmed Cerba Serokê Bereya Aştî û Azadiyê got ku PYD bi bê eşkerekirina sedeman rêgirî li derbasbûna şanda berê bo Herêma Kurdistanê kir. بالنسبة للشق الأول من السؤال، طبعا الوفد اللي هو كان قادم من داخل سوريا تم منعه على الحدود في معبر سيمالكا من قبل الإدارة الذاتية وبدون مبرر وبأسلوب ما له أي أسباب مقنعة. بالحقيقة هذا برسم الإدارة الذاتية التي تدعي الديمقراطية وتدعي قبولها بالحوار والرأي الآخر، وأنه يكون هناك أحزاب وقوى سياسية تخالفها الرأي في سوريا. أيضا في نفس الوقت اللي قادمين من وفد الحرية والسلام والحرية، سواء كانوا المجلس الوطني أو المنظمة الآشورية أو تيار الغد أو المجلس العربي، كلهم معروف أنهم قوى سياسية أصيلة في المنطقة، وكلهم جماعة سياسية ليست، لا عندهم، حاملين للسلاح، حاربوا الإرهاب كلهم بأفكارهم وبسواعدهم، ونحن كنا من المشاركين في الحرب على الإرهاب تحت مظلة التحالف الدولي في منطقة شرق سوريا. فهذا السؤال برسم الإدارة الذاتية وبرسم الولايات المتحدة الأمريكية. القنوات اللي ناطقة بالعربية إذا حدا بده يسأل. الشق الثاني من السؤال. الشق الثاني من السؤال، نحن طبعا مشكور إقليم كردستان وقيادة الإقليم بتقديم الدعم للاجئين السوريين، لكن احنا أيضا كسوريين وكقوة سياسية إلها دورها في هذا الموضوع. احنا في حالة من التشاور وعملوا بعض اللقاءات مع أطراف من اللاجئين في الإقليم، و إن شاء الله الفترة القادمة احنا راح نقوم بمبادرة باتجاه اللاجئين وباتجاه الدعم الإغاثي في المنطقة في الداخل. احنا ضد كل قوى غير سورية تعمل على الأرض السورية، و احنا نأمل في يوم من الأيام خروج جميع الميليشيات وخروج جميع القوى الأجنبية من سوريا. طبعا موقفنا من التواجد الإيراني معروف، احنا ضد هذا التواجد وهذا التواجد مرفوض جملة وتفصيلا. تعرف الآن سوريا هي ساحة موجودة فيها كثير من الميليشيات ومن القوة غير السورية مع الأسف، ولكن إن شاء الله نأمل أنه بالسنة القادمة كثير من هذه القوى بإذن الله تخرج من سوريا. Ji vê mijarê bên ser mijareke din, şandeyê taybetê Serokê Rûsyê daxwaz ji Tirkiyê kir tevaya hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne û pêwîst e sînorek. Ji bo sizadana bi koma gelê Sûriyê were danîn. Alexander Lavrentî ve şandeyê taybet ê Serokê Rûsyê bo karûbarên Sûriyê di kongirekî rojnamevanî de daxwaz ji Tirkiyê kir ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne, pêwîstî rêz li serweriya xaka Sûriyê were girtin. Herwiha Lavrentîv got, Pêwîst e teror li Sûriyê nemîne, tekezî li ser piştevaniya Rûsyê ji bo parastina yekperçeyî û serweriya xaka Sûriyê kir, got ku Rûsya wê tevaya planên parçekirina Sûriyê ji nav bibe. Derbarî danûstandinên Astana jî gera şazdehan ya danûstandinên Astana ya derbarî Sûriyê piştî du rojan ji danûstandinan her sê welatên gerentor Tirkiye, Rûsya û Îran daxuyaniyek hevbeş belav kirin tê de li ser çend xalekî li hev kirin tê de tekezî li ser pabendbûn bi serweriya Sûriyê û yekparçeyiya xaka wê li gorî prensîpên Netewên Yekgirtî kirin. Bêhtir pêzanîn di vê raportê de. Piştî du rojan ji danûstandina Esîtanê ya derbarê Sûriyê li bajarê Nûra Es-Siltan, paytexta Kazaxistanê, bi amadebûna şanda rejîmê û opsesyona Sûriyê û bi çavdîran Netewên Yekgirtî û her sên welatên geretor dest pê kiribû. Piştî bi dawîhatina danûstandinan, di dawî de nameke hevbeş ji aliyê her sê welatên gerentor, Tirkî û Rûsya û Îranê derket û tê de tekezî li ser serweriya Sûriyê û yekparçeya xaka wê hate kirin û li ser çend xalekê li hev kirin ew jî ev in, Welatên gerentor yên Esîtana tekezî li pabendîbûna xwe bi serweriya Sûriyê û yekparçeya xaka wê li gorî prensîpên Netewên Yekgirtî dikin. Ew ê di têkbirina tîrorê bi hemû şêweyên wê û rûbirûbûna projeyên dabeşkirina Sûrî de berdewam bin. Her wiha di hemahengiya xwe de ji bo jinavbirina DAIŞ'ê û Cebhet Nesra û Desteya Tehrîr El-Şam û hemû rêxistinên girêdayî bi Qaîdê re yên li ser lîsteyên tîrorê yên Encûmena Ewlehiya Navdewletî berdewam bin. Tekezî li piştevaniya agirbesta rawestandina şer li deverên kêmkirina asta şer li Idlibê kirin. Biriya cîbicîkirina rêkeftina di wê derbarê de hatiye îmzekirin û dawî anîn bi krîza Sûrî biriya çareseriyeke siyasî li gorî Biryara 2254 ya Ewleha Navdewletî, her sên welatên gerentor tekezî li ser derbaskirina alîkariyên mirovî li seranserî Sûrî bê cuda û bê mercên pêşwext kirin. Bang li civaka navdewletî û Netewên Yekgirtî kirin alîkariyên mirovî û hawarçûnê zêde bikin û di dawî de Tirkiye û Rûsya û Îranê Êrişên Îsraîlî yên berdewam di nava xaka Sûrî de red kirin û daxwaza danîna sînorekî ji va êrişan re kirin. Ji ber ku dibînin ev êriş binpêkirina ji yasayên navdewletî û mirovî ye û binpêkirina ji serweriya Sûriyê û welatên cîran re ye. Li rêkeftina 78 ê Tirmehê, gera şanzdemîn ya danûstandinê Esîtanê ya derbara Sûrî li Nûra Es-Siltan, paytexta Kazaxistanê, bi amadebûna her du şandên opozisyonê û rejîma Sûriyê, û çavdîra Netewên Yekgirtî û her sê welatên gerentor, Tirkiye û Rûsya û Îranê bi rê ve çû. Belê temaşevanên birêz li ser danûstandinên Astana di gera xwe ya şazdehan de ku doh bi dawî bû dawînameyek hevbeş navbera her sê welatên gerentor Tirkiye, Rûsya û Îran derket. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî ji welatê Almanya bi taybet ji bajarê Bochum tevlî me dibe da ku ez vê mijarê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Sidîq ev dema te baş be. Do danûstandinên Astana bi dawî bû piştî du rojê piştî du rojan ji danûstandinên berdewam daxuyaniyek hevbeş li ser çend xalekî li hev kirin. Destpêkê dixwazim şiroveya te li ser dawînameya hevbeş ya ku ji aliyê her sê welatên gerentor derket bizanibim gelo çi tiştekî nû di vê dawînameyê de hebû li gorî narîna te ya na? Kerem bikin. Belê tişta nû sê tiştê nû tê de hene. Yek jî ji vê carê temsîla Amerîka tê de nîne. Yanî Amerîka 2017 de tê de hebû, hebûna wê wefdê wê tê de hebû, yanî ew jî yek ji garantora bû. Vê carê temsîla Amerîka tê de nîne. Iraq jî tê de ne terefa wek Iraq û Urdun û Libnan e vêha. A dîtir jî gelek vê carê tehdîd kiriye Rûsya gotiye heger hûn behsa va mehabira bikin mehabirê ku yanî niha terhek Amerîkî hebû nû alîkariyê bidine Sûriya di riya va mehabira de bê ku hikûmeta Sûrî qebûl bike bê îrada wê. Lê niha Amerîka eva ha vê terh dike, hemberî wê Rûsya dibêje ez ê Umam Mutehîdê de tehdîd dike ino ez ê heq vîto îstîmal bikim eger hûn va he vê vê tişta he bikin. Divê îtîfaqek yanî alîkarî derbas bibe divê dimnê îrada Sûrî bi qenaeta Sûrî bê tê de yek. A nû tişta nû jî yanî wefdê wefdê Sûrî çûwa. Ez dibêje ez ê îdana tedexulatê Tirkî bikim û ez ê ev şermezar bikim tedexula Tirkî û Tirkî wek dewletek îhtîlal welatê me îhtîlal kiriye. Dibêje tişta xerîb di meselê de niha Tirkî û Rûs Tirkî û Rûsya û Îran her sê garantor in jî lê ew garantor Rê ha jî yek ji wana bêhtir jî di do ji wana nî eger Rûsya heger Îran û heger Tirkî her du sebebê muşkilê ne ne sebebê helê ne. Lê îro mujtemea dewlî xwe ji vê asîtana vedikişîne yanî wek temsîla wê wek îtîrafa wê jî wek xwe jê vedikişîne yanî îro lev ketiye nema êdî mantiqek heye yanî berdewamî ew meşandina vê asîtana. Yanî ev do bûwe şeş 10 15 civata çê dikin yanî di vê meselê de ew civatê we heta niha tiştek çê nekirine her û her vedigerin ew qerara duwelî di do 58 ewa qerara ev ya qerara duwelî ya derkeya umumî derketî her ser wê sekinîn yanî lê îro roj dixuyaye wefdê Sûrî wefdê Rûsî qewîntir çûwe wefdek eskerî jî çûwe wefdek siyasî jî çûwe û Tirka jî wefdê va çetê xwe çetên hey mewcûd ew serek wefdê çetê xwe jî rêkirine tê de yanî û di eynî wext de jî hikûmeta Sûrî jî bi xurtayî vê demê vê asîtanê bi xurtayî daxwaza ji Tirkî dike ser mesela Mabira ser mesela ino dixwaye Rûsya jê re gotiye em piştine eger qerarek dolî derket em ê pêşa wê vîtokî bikin. Yanî ev tiştê nû ev in yê esîtana de lê esîtana xuya ye ne weke berê ye teracuekê ye ehemiya wê ya duwelî qîmeta wê ya duwelî îro kêmtir dibe guhdana jê re jî îro ne terefeke ji helê re bi wifûdê hatin tê de hemû jî kesên şexsiyatên dereca di dua sisiyane ê gotê de beşdar bûn. Baş birêz ez ê vegerim destpêka axaftina te, te got te behsa nûneratiya yan jî beşdarbûn û amadebûna Amerîka di vê gerê de te kir, te got di sala 2017 de hebûn yan jî beşdarbûna Amerîka di kongreyê Estana yan jî dan û sandinên Estana de hebû lê di vê gerê de tu beşdarbûna wê nebû, tu temsîla wê di vê gerê de nebû. Heta çira deyekê em bêjin ne pabend yan bêjin yan jî ne beşdariya Amerîka di vê gerê de heta çi radeyekê bandor li dan û sandinên Astana kir. Belê bandorek kir mesela vê gerê hebû bê bê Amerîka. Biryarek nû derxistin mesela mesela Asîtana de vê carê biryara reqem 5 gotina nû em îdana hecematê İsraîlî dikin û hecematê eskerî dikin. Ev ha eger Amerîka ferza ne mewcûd ba mewcûd ba heba tê de ev îdana haya İsraîlî çênedibû yanî ya di dwa jî tê wê wateyê ino Amerîka îro tiştên wê hene yanî niha xastan tiştek nû danîne ser meselê de behsa îro behsa petrol standina kişandina petrolê û yanî navê kirine diziya petrolê li manatiqê îdara zatî û divê û hukm zatî jî mesela hukm zatî divê neyê behskirin ne mesela hukm zatî hukm zatî mesela belkî îradek Amerîkî ye mesela petrolê îradek Amerîkî ye neştegalî li ser İsraîl îradek Amerîkî ye her sê tiştê ha di asîtana niha de de zelal bûne derketine wextê nebûna wextê Bandora wênî nerînî bi giştî birêz ji bilî ev xalên te got em bêjin li ser dîtina çareseriyek siyasî ji bo bi dawî anîna krîza Sûriyê. Heta çi radeyekê nebûna Amerîka ne beşdarbûna wê di Estana de wê bandorek wê nerînî hebe ku krîza Sûriyê bi dawî nebe, çareser nebe. Belê, belê, bêguman bêguman yanî nebûna Amerîka û neamadebûna wê de di vê kongreyê hede yanî dihêlê ev kongre biryarê wê seqet bibin. Yanî tu guh bidiyê de etrafê hel, etrafê muşkilê ew tê de ne yanî niha Amerîka, Tirkiye û Îran û Sûriya û Rûsya. Ev hemû etrafê helê ne, ne etrafê muşkilê ne. Yani hege dewletên muhayîd tê de heman, dewletên hêla dî weke Amerîka, weke Ewropa mesela tê de beşdar bûmanî wek. Wek terefek esasî yan jî muraqib wê hatba yanî me hema diweliyan me yê gotba belkî munaqeşek muhayid munaqeşek mentiqî tê de çêbûba helûl ji Kurda re ji şûbê mentiqê re ji Sûrî re wê danîba. Lê nebûna Amerîka tîne bîra her kesî ên ew biryarê ha ew ji xwe re didin û li ser xwe hukm bikin di wextê tiştek dî jî heye Sûrî bi xwe jî îro ew Tirkiye bi hev re rûnê wê dawê li Tirkiyê bike in welat dewletek te îhtîlal kiriye û em îdane dikin û şerê te û te mantiqê me girtiye yanî ev tişta he jî têne tê watê inu nava asîtana bi xwe de jî îro texelxulek jerdeketinek zeîfbûnek tê çêkirin yanî ji ber vê yekê xuya ye Rûs bêhtir xwedî heymene ne Rûsa du wefdê xwe rêkin wefdek eskerî û wefdek jî siyasî rêkir tê de îzen ez dixwazim ber suala te de jî bêguman nebûna Amerîka dihêlê inu ev ev kongrek wiha Ne cihê serseknek duwelî alemî bê tenê wê xelk hesab bikin û ev kongrê hat Li ser axaftina te zê bisekinim birêz Şirnexî. Baş eger tu dibêjî yanî tu giringiya wê tune ye. Eger tu giringiya Estana bi gerentiya her sê welatên gerentor Tirkiye û Rûsya û Îran û bê beşdariya Emerîka çi wateyek ji lidarxistina danûstandinên Estana heye? Bi taybetî di vê demê de ev 16 gerd hatin lidarxistin bê ku bi tu derencaman derkevin bi tenê dawînameyên kopî em bêjin derdixînin bê ku em bêjin guhertinek li ser erdê çêbibe bi tenê şeklî ne. Çi wateyek ji lidarxistina van danûstandinan heye? Bê amadebûna bêjin welatên zilhêz mîna Amerîka. Belê belê yanî niha yanî me ez ez te fêm dikim eno çima yanî ev guhertinê di mentiqê de çêdibin bêyî welatê zilhêz. Qesda te ev e yanî ji pirsê. Bêguman yanî ev netîca îctîmaa Amerîkî Rûsî a ku derçû yanî ne necehî û negihan te heleyê bi hev re yanî ê me em dibêjin heger Asîtana îctîmaa Putin û Biden heger berhemek wê heba û gihaban tiştekî di wê Asîtana yek ji wa tişta ba ê ku karîbûn tê de îtîfaq bikin hela mentiqî û hela Sûrî bi esas yanî îro roj Sûrî wek serê tîrê di Rojhilata Navîn de dikarê umûra lev bixê yan rast bike yanî. Di ev xwe delîlê ino dûrbûna mewaqifê Emerîkî û Rûsî ji hevdû dûr dibin û delîlê ino Rûsî jî ecelê dikin ji bona mentiqê bi destê xwe de bihêlin û dixwazin jî ew tiştê Emerîka jî aciz weke mesela petrolê, weke mesela hidûda, gihandina musaedata, mesela Cinêve, hela Cinêvê de Yani mesela ha Amerîka jî wek terefek ji Umel Mutehide dikarê biryar didê sîqetê û qewetê û hêzê bidê mumesilê mumesilê umemî dikarê hêzê bidê wî no em qeraratî wî bawer in dikarê wê hêzê jî jê jî bikişîne yanî ev tiştê hemû tesîr dike yanî xuya dikin eks dike li ser zeîfbûna vî kongrê li ser nerazîbûna Amerîka jê û talî jî dibê terefek û xasten jî etrafê nava wê de bi xwe jî îro ne li hevdû ne, gelek tiştan ne li hevdû ne û Îran jî alîkî xwe de dikişîne belkî terefê bêhtir muttefiq navê de yani em bînin mewqifê Sûrî xurtir bûye piştgêriya Îranê mewqifê wê xurtir bûye hemberî Tirkî. Îran jî dixwaze îro roj Destê Tirkî, lingê Tirkî ji mentiqê derxê yanî di va meselê he de diriya daxwazên ku Sûrî dixwazê bike resmiyen di nava xilala wefdê xwe yê resmî ê ku dixwazê ji Tirkî tibêje yanî. Birêz te di axaftina xwe de got çi Îran be, çi Rûsya be, çi Tirkiye be sebeba muşkîlê ne di Sûriyê de yan jî em bêjin rewşê gûrtir dike sedema xirabûna rewşa Sûriyê bi giştî ne. Em bêjin ev her sî welat di hema van deh salên derbasbûyî de heta çi radeyekê berjewendiyên xwe ber çav girtine? Belê dizanî yê yê bêhtir berjewendiyê xwe bi cî girtine. Qenaeta min de Rûsya yek û Îran di do û Tirkî jî sisê. Tirkî jî ber dabû ber çavê xwe demekî de meztir tiştê wiha bike lê ketina Îranê û Rûsya di xetê de Tirkî piçkî keremçe kir û sekinî heta derekî de belkî em hemû zanin ecenda Tirkî ji vê meztir bû lê. Netîca dixota tu tiştê ser Tirkî çêbûn ji qîbelî Rûsya, ji qîbelî Amerîka, ji qîbelî Îranê Tirkî pişkî hate sekinandin û ji qîbelî Yekîtiya Ewropa jî vê dema talî de Tirkî îro hate lecimkirin. Lê ez dibêjim nisbetî Amerîka jî di mentiqê de siyaseta wê jî di vê dema borî de ew wextê Trump de ji heta niha de em heta niha dihesin hêviyê ku me dikir em ji siyaseta Amerîkiyan û ji Biden hêvînin gavin mezin alî Rohilata Navîn bavêjê, heqê Kurda da bavêjê, îdara yanî hukm zatî bide Kurda, federaliyekî behs bike mesela Teqsîmê. Lê em bawer in, ez bi xwe bawer im ino îro roj ev tiştê çêdibin yanî hemû hêliştina siyaseta emir waqe ew siyaseta parçekirina Sûriye. Yanî îro roj ev asîtana tu guh bidê de yek jî ji melamihê wê ino dixwaze Sûriya heyî weke ku heyî bi tesbît bike. Yanî guh bidê de bêhtir terkîza wa bendê sisiya û çara de. Li ser li ser axaftina te birêz Şirnexê zê dawîn pirsyar li ser axaftina te vê dawiyê ez ê bikim. Yanî di dema niha de çi ji civaka navdewletî, welatên zilhêz bi taybetî Amerîka, welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin, çi jê tê xwestin ji bo dîtina çareseriyek siyasî di zûtirîn dem de ku ev krîz bi dawî were, rewş bi vî awayî berdewam neke. Divê çi were kirin? Di rojin bê de, pêşa rojê de. Belê. Yek jî jê ser asta Sûrî divê hedekî din ji vî nîzama heye diktatorî faşî re ev nîzam heta heye tehel mentiqê de nîne. A di dwa divê heqê Kurda bê naskirin Kurdistana Sûrî de bê resmandin bê naskirin belke bê yanî mesela heqil Kurd divê tedwîl bibê nemînê di nav destê biryarek Amerîkî yan biryarek Rûsî yan biryarek Îranî yanî wiha divê ev heqîqet tedwîl bibê bineqlê Umam Mutehidê de û bigihê de bigihê yanî tedwîl vê mesela tedwîl bibê. A sisiya jî tê xwestin ji Amerîka weke helîfê wê weke piştgêr hevdû mesela Tirk va çetên xwe derxê ji Kurdistana Sûrî û ji Şemalê Sûrî jî ji Kurdistanê û Şemalê Sûrî jî va çetên xwe derxê û Tirkî vegerê hidûdê xwe yî berê yanî ev her sê tiştê hat tê xwestin ji hikûmeta Tirkî hikûmeta Amerîkî lê mixabin heta na hikûmeta Amerîkî jî bi xurtayî ew tiştê ha cih negirtine û dihêlê netîca çimkî dihêlê em jê bêhêvî bin hinek difikirin weke PKK û xeyrî xwe apoçiya difikirin nû madem va Amerîka tiştek ji me neke em mecbûr in ev muqterehatê Rûsî ê vê dawiyê ji we re gotin muqterehatê nû Sûriye hîwarê bikin û vegerin Sûrî û vegerin weke gotîn îrada Sûrî vegerin hikûmetê re bikin ev tiştê ha bêhtir têne ferqkirin çimkî ji nebûna îrada Amerîkî ji dûrbûna îrada Amerîkî di mentiqê de helel Amerîkî de. Ji ber vê yekê zeîfbûnek Amerîkî di mentiqê de heye û ne wek gorî hêviyê ku me ser girê da. Belê zor spas ji bo siyasetmedar Sidîq Şirnexî ji welatê Almanya tu li gel me bû zor spas li ser axaftinên te. Amerîka dibêje ku êrîşên vê dawiyê li Sûriye û Iraqê ji aliyê grûpên çekdar ve li ser hêzên Amerîkî hatine kirin gefên cidî ne. John Kirby gotûbêjê Pentagon ragihand, Amerîka ji êrîşên grûpên çekdar yên bi ser Îranê ve li ser hêzên Amerîkî li Sûriye û Iraqê Amerîka dilgiran kirine, ew êrîş gefên cidî ne. Her wiha John Kirby got, êrîşên bi çekên pêşketî têne encamdan, êrîş ne metirsîdar in. Hikmet Abid gotûbêjê Rêveberiya Qeza Amêdiyê ragihand, rojane hezaran geştyar rû li Herêma Kurdistanê dikin. Berê xwe didin cihên geştyarî li devera Amêdiyê sê cihên geştyarî li pêşiya geştyaran hatine daxistin ew jî ji ber berdewambûna şerê pkk û Tirkiyê. Bi sedema şer û aloziyan navbera pkk û artêşa Tirkiye de ziyaneke mezin bi kerta geştyarî li qeza Amêdiyê ya ser bi Dihokê ve gihiştiye. Hikmet Abid, gotûbêjê Rêveberiya Qeza Amêdiyê ragihand ku rojane hezaran geştyar rû li Herêma Kurdistanê dikin û berê xwe didine cihên geştyarî. Li devera Amêdiyê sih cihên geştyarî li pêşiya geştyaran hatine daxistin, ew jî ji ber berdewambûna şerê pkk û Tirkiye. Weke Hikmet Abid dibêje ku şerê pkk û Tirkiye ziyaneke mezin bi kerta geştyarî gihandiye û ji ber hebûna şerê berdewam navbera pkk û Tirkiye de jimareya geştyarên rû li Amêdiyê dikin kêm bûye. Û li aliyekî din hebûna çekdarên pkk li navçeyên sînorî yên Herêma Kurdistanê û bombebarankirina balafirên Şeriyên Tirkiye ji deverê re bo pêncemîn car kehrebe li ser gundê Hirûrê hate birîn. Serbest Sebrî rêveberê Nahiya Kanîmasê ragihand ku şeva borî careke din şer û pevçûn navbera çekdarên pkk û artêşa Tirkiye de rû da. Di encamê de kehrebe li ser gundê Hirûrê hate birîn. Weke Serbest Sebrî dibêje ku sê mûşek li derdora gundê Hirûrê ketin û bûne sedema birîna kehrebê. Û niha 80 malbat li gund bê kehrebe ne û tu ziyanên canî jî nehatine tomarkirin. Her wiha Serbest Sebrî got ku ji ber berdewamiya şer navbera çekdarên pkk û Tirkiye de tîmên çêkirina kehrebê nikarîn kêşeya kehrebê li gundê Hirûrê çareser bikin. Têne ser mijareke din ciwanekî xelkê bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve hatiye revandin. Mahir Ehmed Îbrahîm ji dayikbûyê sala 1991 e yê gundê Qotan. Mahir Îbrahîm li taxa Şêx Meqsûd li bajarê Helebê ku ev e bêhtirî pênc mehan e ji aliyê PYD ve hatiye revandin. Mahir Ehmed Îbrahîm xêzandar e, bavê du zaroka ye ji dema ku hatiye revandin ta roja îro tu zanyariyek li ser çarenivîsa wî nîne. Revandina li ser revandina ciwanê Kurd ku bi xwe xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ev e pênc meh ji aliyê PYD ve hatiye revandin heta niha tu zanyariyek li ser rewşa wî li ser çarenivîsa wî nîne. Ez ê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji birayê wî Şiyar Îbrahîm wergirim. Niha bi awayekî rasterast te bilê me dibe. Birêz Şiyar hevdema te baş e bi spas ku tîro mêvanê me ye. Vedigerin destpêka revandinê. Eger çima bêje ji kîjan tarîxê rêkeftê birayê te hatiye revandin, çawa hat revandin, dema ku hat revandin li kî derê bû ji aliyê kê ve hatiye revandin? Kerem bike. Merhaba saet we xweş. Ser çava. Xwedê we park pir baş e û dil dengê feqîra dinin. Saeta we xweş. Gelekî bixêr. Birê Mahir İbrahîm im. Belê. Dengim safî ne? Belê. Kerem bike. Deng digihê. Tarîxê 12 nê Şubatê hat girtin li ser şixulê xwe bû. Belê. Tiştekî we şekekî xwe hatin birin. Heya navê ku derê ye ji bo çi ye, tu hemê xwe çi ye û bilrixm yani wê berê berê kar bi we re kirî. Belê yani birayê te li ser karê xwe bû hat revandin. Di meha Sibatê de. Heta niha hûn tu agahiyekê, malûmakê hûn ser wî nizanin. Hûn nizanin bi çi tometê hatiye revandin. Li kû derê niha? Li bi gotinê wan be li Şêx Meqsûd e. Li Şêx Meqsûd e. Erê bi ser gotinê wan. Baş çawaniya girtina wî te got li ser karê xwe bû yani we çawa bihîst ku birayê te birayê yan jî kurê we hat revandin çend kes bûn kî bûn bi çi tometê çawa bû yani çawa çêbû revandin eger tu hindekî tefasîla bidime di vê derbarê de birêz Şiyar. Şeş hefte ketin wertê cî lê dişixulê Gi mileta min ser çavê xwe girtine wek mudahemê jê re dibêjin. Hatin birin û çûn û jê re dibêje ez birîndar im emelet çêkirî ez nikarim. Radikin dibin. Berî 20 roj xwe emelet kirî. Û nikarî mala xwe rûnişt ji bo emeletê xwe û dêşê dibe ez bişixulim ji bo bavkez du zaroka yani dixwaze bişixulê me heyatê Heleb Şêx Meqsûd nizanin çawa ye yek rojek li ma rûnê gî xesarayê. Ev çend salî wî li Şêx Meqsûd dimîne? Belê. Çawa? Birayê te çend sal li Şêx Meqsûd dimîne? Li wê derê dijî. Ji kengî ve birê te li Şêx Meqsûd e? Du sal. Du sal. Piştî piştî şerê Efrîn ew Birayê te beriya niha rastî tu gefan nehatibû? Ti kesek wî tehdîd nekiribû? Na, na. Baş, hûn piştî revandina belê. Piştî ku çend kê mutaleme yani caran. Yani dijminê xwe tune ne. Yani em mitekedin cem li cem ew yani cem cem partî cem PYD ye. Mebesta min ji xwe PYD ye yanî beriya niha rastî tu gefan hatibû, tu kes hatibû pêşiya wî, te axaftin jêr kiribûn ya na? Mebesta min PYD ne tu kesên din. Ser Facebookê jê re mesaj dihatin digotin yanê tu bi aqil nasekinî û tu zimanê xwe nikanî yanê. Kî bûn ew kes? Hûn dizanin ew kes kî bûn evê ku ev mesaj jêr dişandin? Bi rûpelên wehmî dihatin, bênav dike bênav bin. Lê jêr digotin bi zimanê xwe kanibe bi rixm birê me tişt negotî, cara we tişt negotî bes yimkin careke tenê got ma çima kontrolê ew ê ew ê tune ye dîkanciya qudraciya tune bes vê ji xwe rake vê ji bo vê ye bi jûz ne mitekêdin. Baş yani bira yani birayê te birayê te çi kiribû? Birayê te çi kiribû heta ku ev mesaj cêr dihatin digotin riya zimanê xwe zanib li gor ku tu dibêje no mesaj cêr hatine û ha jêr dibêjin. Ketibû live ser Facebook gotibû çima kontrol nake ser vanî xwe dibû dikanciya çima kontrol nakin esarê va çawa ne. Dibê gotibê no mesulîn perê xwe nexene mesulîn nayê bes vê çûra gotibû ez dibêjim ji bo vê bê ne bitekêdim ev gora tewqatê min. Baş xêrî vê tişt nekirî. Belê. Û tu 2009 birê min ket karî partî de dikir. Dema berê bizi bû partî û sala yekê ketî Sûriyê birderê min tev bû ji 2011 heta 2013 2013 jiyan min nexweş bû. Bi berê min re gotin xelas tu derê her bişixul jiyan nexweş e mesrûf gerekê weye. Yani bi xwe bi we re kar kirî yani gerek mukafeê vî nehona wê. Wê di duyê jî yani ixla sebîl gerek berê giş birê me re bê. Piştî ji DAIŞ re bê. Şûrê min ne rast e. Baş birêz Şiyar, hûn wekû malbat piştî ku birayê te hat revandin ji aliyê PYD'ê ve, we çi hewl kir? We berê xwe da kê? We çi kir ji bo wî diyarkirina çarenivîsa wî ji bo ku hûn bizanibin ino rewşa wî çi ye, li kwî derê ye? Bi taybet te got birayê te emeliyat çêkiribû. Neştergerî jêr hatibû çêkirin. We çi muhawele kir? We berê xwe da kê? Di diçûna ew mexfera pir dikirin, asayîşê ya mesulîna yani Şeyh Maksud yani. Her çi çi yek dibê ne ceme. Dibên filan derê pirs kin. Carna dibên me negirtî, carna dibên ne ceme. Car tişkî dibêjin. Careke yekî got li Şeyh Maksud got dibên qiswasiz bin li Şeyh Maksud metirsin. E bes me xeber ne tişt. Em nizanin bi dabl ku derê ye. Tuhme em nizên çi ye tuhme. Yanî bi tenê ji wer gotin li Şêx Meqsûd e tu peywendî di navbera we û birayê te di çê nebûye û ew nedîtiye, telefon di orta we di çê nebûye. Na, ha, tune. Baş e hûn wekû malbat banga we çi ye? Hûn dixwazin çi bangekê bigihînin di riya arkê re? Em bes dixwazin zanibin ji bo çi girtine û li ku derê ye. Em nabêjin berdin niha berdin. Em zan li ku derê ye û zarokê hewa hate girtin zarokê wî di zikê ciya xwe de heşt mehek bû niha zarokê xwe bûwe bû çar mehekî bavê xwe nediye. Hero jina wî bi zarokê wî bi kirê rûniştine. Ez mesrûfê lê dikim. Rewşa wan çawa ye? Rewşa malbatê çawa ye? Çawa debara jiyana xwe dikin? Taban in. Dayika min nexweşi vê re ye, ew jî seretan vê re ye. Ev yek. Bavê min dîsk vê re ye. Û tu zanê heyata Şêx Meqsûd ne şixul ne tişt. Belê. Belê hêviya me ew e ku di zûtirîn dem de çarenivîsa birayê te were diyarkirin ji aliyê PYD ve ku ji aliyê PYD ve beriya pênc mehan hatiye revandin heta niha jî tu zanyariyek li ser çarenivîsa wî malbat Nizane bê kurê wan li kwî derê çarenivîsa wî çi gelekî spas ji boy mêvanê me birêz Şiyar Îbrahîm birayê welatiyê revandiyê bi navê Maher Îbrahîm ku ji aliyê PYD'ê ve revandiye beriya pênc mehan. Zor spas li ser amadebûna te. Roj bi roj û nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî girantir dibe, bandoreke nerînî jî li ser jiyana rojane ya welatiyên Rojavayê Kurdistanê dike ku îro nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî bi 3130 lîreyî tê kirîn, bi 3140 lîreyan tê firotin. Nirxê zêrê eyar 21 jî bi 157780 lîreyan li bazarên Rojavayê Kurdistanê tê firotin. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.